Ai su khai Jesuh tu Messiah i ti a sangtu he Pathian ai fa i, cen ai su khai i tu seh, amahte Pa a ittu in a fate khai it i. Pathian fate it i sing ti kin linghnak he kin in amah Pathian it ai a thupehnak hlunhnak in i. Zeiman tifangin Pathian it i sing ti khiah a thupehnak hlun i sing ti hnak i, a thupehnak tu kin caah hlun har i lo i. Zeiman tifangin Pathian fate hmuah in leivum he neh thil i, cen kin sanghnak thawm in kin tu sakhua nehtu i sing. Leivum a nehtu he ai su i, Jesuh tu Pathian ai Fapa i tiin a sangtute hmuah he sakhua nehtute i. Ti le thisen thawn a hlengtu he Jesuh Khrih i, ti thawn lek hleng lo i, ti le thisen cem in hleng i, heti ai a hlenghnak he a dikmi i tiin rauhla rori in lingpui i, zeiman tifangin rauhla tu thutak i. Lingpuitute pathum um i, rauhla le ti le thisen i ai a pathum in a lingpuihnak bang dun tlang i. Minung ei lingpuihnak sang tlang i sing, cen Pathian ei lingpuihnak tu thupui am am ei a Fapa thu a lingpuihnak tu amah rori in lar ruai zo i. Ciaman in ai su khai Pathian ei Fapa sangtu in a thinlung sungah linghnak nei i, i khalselei Pathian a sang lotu in Pa in a Fapa thu a relhnak sang lo man in Pathian he thudon rel ah cang ruai i. Cati ei a lingruaihnak tu heti in i, Pathian in kumkhua nunhnak kin pe ei, ciami nunhnak tu a Fapa sungah um i. Ai su khai a Fapa a neitu in nunhnak nei i, Pathian ei Fapa a nei lotu in nunhnak nei lo i. Pathian ei Fapa a sangtute in kumkhua nunhnak nei i sing ti ning linghnak tu in he laikuat he ning hnenah nga ning. Kin tu Pathian hmaiah ralphahnak nei i sing, zeiman tifangin amah ei daihnak thawn deng in ngen le sing khaw, kin ngenhnak kin zasah sio i ti khiah fiang ngai in ling i sing. Amah kin ngen cang fangin kin ngaisah i, cen kin ngaisah i ti ling man in kin ngenhnak hmuahhmuah kin pe i ti khai ling i sing. Ning unau pakhatkhat thihpui tlak i lomi sualhnak a bawn hmu le si khaw, Pathian hnenah sawngettu lei Pathian in luathnak petu i, he mi tu thihpui tlak sualhnak a bawn lotute caah i, i khalselei thihpui tlak sualhnak um ei, ciami a bawntute caah Pathian hnenah sawngettu i ning ti lo ing. Thil bawn sualhnak hmuahhmuah sualhnak i, i khalselei sualhnak hmuahhmuah he thihpui tlak sualhnak i lo i. Pathian ei fate in sualhnak bawn bet bo in nung nawn lo i ti ling i si. Zeiman tifangin Pathian ei Fapa in hup ei Satan in siatsuah thil lo i. Leivum pumpuluk tu Satan kut hnia ah um i, i khalselei kin tu Pathian ei i sing ti ling i sing. Pathian ei Fapa tu hleng zo ei lingthiamhnak kin pe man in Pathian taktak ling i sing ti kin fiang i, a Fapa Jesuh Khrih thawn pehzomhnak kin nei man in a dikmi Pathian thawn pehzomhnak nei thil i sing. Amah tu a dikmi i ei kumkhua nunhnak khai i. I fate, milimte khiah pial tu i.